Bible cathiang kan rel ciami kha vun rel ṭhan ka duh. Palm Sunday si, Special Sunday si, sunglawi tuk. Luka thawngṭha ngan 19 a hme 28 i 32 32 lawng ka van rel ko lai. An va kal i Jesuh nih a chimh hna ning te cun zeizong vialte kha an va hmuh. Lafate cu an phoih lio ah khan a ngei a ngeitu hna nih khan zeicahdah nan phoih tiah an ti hna. Annih nih Bawipa nih a herh tiah an leh hna i lafate cu Jesuh sinah khan an kalpi. Cun la cungah khan an puan an danh i Jesuh cu an citter. A kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. A kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. Jerusalem khua kha a hei naih i lam cu Olive Tlang in chuk i a vung zuannak ah khan a zultu mibu nganpi nih cun an hmuhmi thil lianngan vialte ruangah khan Pathian cu an lawmh i aw fak piin an thangṭhat. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um seh law Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Bawi Jesuh Khrih Palm Sunday atu bantuk caan thengte ah Jerusalem ah sunparnak in a rak luhnak kong hi voi tampi thawngṭha kan chim zungzal. Bethany khua in Jerusalem lei an vun kal thluahmah ah hin an phaknak ding Olive tlang hi a tlang hi a sangmi si lo, a tlang thluan bantuk niam te khi si le an kal thluahmah tikah an phaknak ding Bethphage khua ah rak kal u law khika khua ah khin la fano nan hmuh la le cu la fano te cu hika hin nan rak ratpi lai. A neitu nih zei ruangah nan ti hna ahcun Bawipa nih a herh va te ko ti kha Bawipa nih a chimmi bia te kha a si. Dawtmi le nau hna, Solomon chan ah atu bantukin cungsang ah ṭhutter in crown tuah in a rak luh caan le khuapi chungah a rak kal caan hi a rak um taktak. Kha bantuk pungsan kha, kha bantuk style khan Jesuh Khrih kha a lut ve taktak ko. Asinain Solomon te hna nih an rak i citmi cu rang te hna, ral te hna an i citmi cu rang te hna a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ai citmi tu cu hrem lomi la fano te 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 tu kha a si. Hi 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 lio caan ah hin Jericho hrawnghrang cun a pawngkam ummi vialte zong nih khan Lanhtak puai Passover Passover an ti le Lanhtak puai lio si caah 2.5 more than 2.5 million million pahnih le panga point five mu million pahnih le cheu minung tampi hna kha lam tum loin an rak um i an rak don i Bawipa Jesuh Khrih cu la cung te cun an cuanter i kan Bawipa Jesuh Khrih cu sunparnak in Jerusalem ah a lut ti kha Bible umtuning a background umtuning a si. Hi lio caan in an sakmi hla cu Salm 118 kha si. Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh. A ṭhat ca lawm ko u sih, a dawtnak cu zungzal in a hmun i cucu Pathian min a rami cu a zungzal in thangṭhat si ko seh ti kha Salm 118 khi an an zei kan ti lai, an recite kan ti lai cu, an chim i cuti cun Bawipa cu an rak don. Tabernacle puai te hna i a rak um tawnmi lunglawmhnak bantuk, festival bantuk a um tawnmi lunglawmhnak bantuk cungah khan Jesuh Khrih cu a kal ko. Sihmanhsehlaw dawtmi le nau hna, hi mah anmah Jewish tradition ah hin, anmah Jewish nunphung ah khin Leviticus 23 ah khin ṭha tein a um i caan caan ah cun hi bantuk caan ah hin thil biapi mi thil um tikah kuchuk hnah ti bantuk pawl kha an phah tawn i kannih Laitlang ah cun kan tanval lio, kan ngak kan ngakchiat lio ah cun kha bantuk phah te hna zong kha kan rak tuah. Lam ke biakinn te hna kan rak phah i biakinn te hna zong ah kan rak ṭamh ve. Hika ram cu a hmunhma nih a pek lo caah kan duh ning in kan ṭamh kho lo, kan si khawh tawk a ṭha bik hika nan kan ṭamh piak lengmang i tuzan zong ah hin chim ka duhmi cu si ti si ahcun Jehoshaphat fapa Jeru zong kha atu bantukin. sunpar lianngannak he a rak lut an rak luhter ve i phundang kan chim si ahcun honor ai tlakmi minung leikap in upat awk a tlakmi hna nih an tincomi thil kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin atu te ah hin a si lo ningpi in hei ti ko selaw a vun cohlan ka ngaithiam ko. Thil tampi a ka ruahter. Mah hi organization, mah hi zei kan ti lai, mah hi mi bu kan ti lai maw, zei kan ti lai. Hi hi a dongtu pawl vialte hna hi mi zeidah an si ti hi sermon ah hin ka thinlung chungah a chuak tuk hringhran. Zeicahti si ahcun anmah Farasi mi hna zong an i tel, amah huami Sadusi pawl le phunphun dang tampi an i tel. Hi vialte lakah hin anmah Galilee mi zong an i tel i Jerusalem mi zong an i tel i cun Jericho pawngkam minung zong an i tel i all walks of life nunnak phun zakip in aa khat lomi mibupi bak nih an vun donmi thil kha hi Bible umtuning cu a si. A umtuning zoh tikah hin kaa lunghmui ngaimi cu amah a zum lomi zong nih an rak don ve ko. Zeicah kan ti si ahcun khuaruahhar thil a tuahmi a hmumi zong nih an rak don ve ko. Lazarus kha a thawhter i Lazarus a thawhtermi miracle te hna an hmuh cang tikah cun don lo awk a ṭha lo. Mi vialte nih an upatmi si tikah khuaruahhar thil a tuah lengmang tikah khan zeiti zeiti ṭha an huat bu te zongah a rak dongmi kha an rak um ve ko. A cohlang lomi zong nih an rak don i a cohlangmi zong nih an don. Sihmanhsehlaw question pakhat a ummi um. Khua ka ruahmi pakhat cu aw Bawipa hi an dihlak cungah cun ai lawm lai ti cu ka ruat lo. Zeicahtiah a phunphun minung an i cawh caah khan a dongtu cu 2.5 million cu va si ko hmanh hna selaw a Bawipa nih an an donmi ai lunghmuihmi hi mi zeidah an si hnga ti kha question a ka haltermi cu si. Kan nun ah ruah ṭhan a hau peng. Bawipa nih a rak don an rak don lio ah hin sermon Bawipa nih ka thinlung chungah a ka ruahtermi pakhat cu Bawipa nih hin a nun a damtermi hna le Bawipa nih a mit a caw i a mit a hmuhtermi hna le Bawipa nih damnak a hmu kho lo i a chan chung vialte a chuahka dam lo in a um cangmi hna pumtling lo in a chuakmi hna zong a damtermi hna le a hlei in mithi bantuk a si cangmi a thawhtermi hna pawl tampi zong hi i tel dawh in a um. Cucu te cu tuzan ah hin ruah lo awk ṭha lo tiah ka ruah. An nunnak ah Bawipa nih khuaruahhar rian a rak ṭuanmi thil kha an rak tem ve cang tikah scholar cheukhat nih an chim vemi cu Bawi Jesuh Khrih a rat lio caan ah hin puante an phahpiak e timi kha a biapi tuk tiah ka ruah. Puan an phahpiak, an sining vialte serem tein dawh ngai in hrukmi vialte kha an phoih i an hlonh i anmah tu kha ning lo cang lo in an hong um le Bawipa lunglawm tein a luh khawhnak hnga ding ca lam te ah khan an, an angki tete kha an phah i kha lio caan ah khan minung tampi hna nih an hngalh lomi pakhat um. Bawipa nih a duh bikmi puan a um ko lai ti ka ruat i Bawipa nih a cohlan bikmi angki tete kha um ko lai ti cu ka ruah ko. Zeicah hi lio caan ah hin mi cheukhat nih cu an thil ṭhaṭha zong an phah ve men ko lai, mi hmuhnak ai dawhnak zong ah. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ruah ṭhan a haumi cu hi lio caan ah hin Rom cozah pennak tangah harnak chungah ra ummi hna kanmah bantuk sifak santlai lo tete nih an angki leng a ṭha bikmi tete an thil neihmi lakah a chia tete zong a si ko lai tiah ka ruah. Atu kai hrukmi khot bantuk hna cu a si ruam lai ti cu ka zum lo. Atu kai hrukmi hna cu a ṭha tukmi innkil lungphunnak ca i ka van i hrukmi si le hi bantuk cu a si lai ti ka zum lo. Bawi Jesuh Khrih cu festival Lantak puai si tikah a hong luh tikah hin khuaruahhar in a hong luh tikah hin somehow supernatural human being khi minung khuaruahhar Pathian fa a sinak hi zeimawzat cu hika zawn ah hin express ai tuah ai langh tikah khan minung hna nih an rak don tikah hin sifak santlai lo tete nangmah le keimah bantuk sifak santlai lo te nih an puan a ṭatmi te hi an phah ko lai ti cu ruah awk ṭha bak lo. An neihmi si cu aw kha lio caan ah an neihmi le an sining vialte kha scholarly zoh a si ahcun an hrukmi le an puan pawl zong khi ai dawh tukmi zong khi si lai lo. A thurhnawmmi thlan te hna zong ai telmi zong a si ko lai. Mi sifak santlai lo hna nih kan phah i kha cungah a luangmi cungah a kalmi Bawipa a si le cu Bawipa cu minung tampi hna nih an ṭhelh an nganh zungzal. Zeicahtiah hika zawn ah hin an donnak cu an i thawh cio ko. An i thawh tung. Sadusi mi zong an i thawh, Farasi mi zong an i thawh, keimah keimah ai timi zong an i thawh. Sihmanhsehlaw an thinlung dihlak in an don lo zong Bawipa nih a theih ko lai ti cu a fiang ko. A ruang A ruang ka vun proof duhmi cu zeidah si study ka tuah tikah aw Jerusalem chungah sunparnak lianngannak in a lut ko nain direct bak in a kal la dawkaw Jerusalem temple ah cabuai vialte leh dih ko cu. Ah Phundang ka chim cu emotionally in thinlung in a kekkuaimi nun he Jesuh Khrih hi Jerusalem ah a hong lut thluahmah ko ti kha tuzan ah hin langhter ka duh. Sihmanhsehlaw a fiang tukmi tu belte cu sifak santlai lo hna i a kekkuaimi kan thin le lung chungah ruahchannak um lomi hna nih kan puante vawlei kan rak phahmi kha cu Bawipa nih a cohlan ti cu a fiang bak ko. Bawipa nih hin a duhmi hi zeidah a si hnga ti cu ka ruah lo awk ṭha bak lo. Na ruah lo awk a ṭha lo. Nihin ni ah minung tampi hna nih hin kan ni kan sining dihlak in Pathian sunparnak pemi tampi kan um. Kan sining a cheukhat na pemi kan um. Sihmanhsehlaw tuzan ah hin kan sawm duhmi hna um ko. Kan sawm duhmi hna cu Palm Sunday kan phak tikah hin Bawipa ca hin na thinlung te na phah kho siang ve maw? Na nunnak hin na tlaih pengmi nai tlaih pengmi le nai sian lomi tete kha tuzan ah hin ruah lo awk a ṭha lo. Bawipa sunparnak ding caah a dawntu thil tete kan i hawlawnmi kan tlaihmi thil tete cu a um ko rua ti cu ruah lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah minung tampi hna nih an rak don ve ko nain Bawipa ai lawm dih lo caah Jerusalem temple ah direct bak in a kal le a leh dih ko. A lehmi hi zeidang si lai lo dah ka ti. A lenglang i anmah interest mi lawngte a tuahmi hna leaders pawl i an khuaruah ning vialte kha Bawipa nih a cabuai kha lehmi si lo. An khuaruah ning kha a lehmi kha si. Vawlei ah mah zawn ruahnak lawng in nainganzi a tuahmi, mah zawn ruahnak lawng in biaknak lei a kalmi an rak tampi lai ti ka zumh. Kha vialte kha Bawipa nih a leh dih. An raithawinak zong a hlonh dih. Ah, ka khuaruahhar tukmi cu Jerusalem temple raithawinak an herh la timi Still vialte zong a vaivuanh piak dih hna. Ritual tuahnak ding ca, raithawinak ding ca an herh ko ti a theih ko cu teh. Asinain Bawipa nih a hlonh piak dih hna cu amah sunparnak ca a si lo paoh cu Bawipa nih hlonhter a kan duh. Hallelujah. Amah sunparnak ca a si lomi thil cu na hlonh bak ding si. Amah pehtlaihnak ding ca an dawntu thil vialte hna cu na hlonh bak ding a si. Bawipa nih hin a ruahmi thil a um ko lai ti cu tuzan ah hin ruah lo awk a ṭha lo. Kai lawmhnak pakhat cu hi sifak santai lo hna nih Bethphage khua i an rak neihmi lafano te cungah an vun citter i Bawipa Jesuh Khrih a hung luh thluahmah duhmi te kha cu philh lo awk a ṭha lo. Zeicah? Minung thinlung chungah daihnak hnangamnak lawmhnak a um ti lomi kha hlam awk an theih lomi ahodah kan hal lai ti awk nan theih lo cu. A ngai ti ahcun an nunnak ah Rom cozah tang an rak um i harnak phun zakip chung an rak um, lungretheihnak tampi chung an um. Sihmanhsehlaw an thlarau le an, an nunnak dihlak nih a hlammi tu cu an rak kheng kho lo cu. An rak kheng khawh lo caah Bawipa Jesuh Khrih nih hin aw aho hi dah nan rak fuh ding a si ti hi hika zawn hin fiang tein a langhter. Nihin ni ah minung tampi hna nih an hngalh khawh lomi cu lunglawmhnak he Salm caṭialtu nih hin Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh. Thil ṭha a tuahmi cu lawm ko u sih. A dawtnak cu a zungzal in a hmun. Hallelujah. A dawtnak cu a zungzal in a hmun. Cu ai thleng lomi Pathian thluachuahnak a vun rat thluahmah, a hong luh thluahmah, an khuachung hong luh thluahmah tikah cun ziah na lawmh lai lo cu, lawmh lawk ṭha lo cu. Bawipa nih nan inn ah ka ra lai e, ka thluachuahnak he ka hong lut lai an ti hna selaw nan i lawm tuk ko lai cu. Nan nei lomi hmanh nan chuan viar la, nan rak don la he tiah Bawipa cu sunparnak nan rak pek la. Cu la cu vialte lakah hin Bawipa sinah lawmhnak a chimmi hna vialte lakah hin ka uar dik ka uar bikmi hna pawl hi chungah an i tel lai ti ka ruahmi cu a zawtnak a damtermi hna tampi an i tel kho lai. A zawtnak a damtermi hna, an mithi tlaknak a theihpiakmi hna, an sining vialte a hmuhpiak dihtu, an bawa vialte a thlengtu, mi nih zei an rel hna lo lio zongah thluachuahnak a petu Bawipa an thinlung te ah hin a um ko lai ti hi ka thinlung ah a um peng i tuten Palm Sunday tukam 2024 kan phak tikah hin dawtmi le nau hna kan Khrihfabu chungah hin Bawipa hi kan thinlung chungah hin hong i cit ko selaw kan thinlung hi hong kan lam ko selaw a thurhnawmmi vialte zong hi Bawipa nih hin kan thenh piak ko selaw Bawipa nih hin kan nun hi lam hruai ko seh ti hi kan sawm ko hna. Dawtmi le nau hna, why wool animal? Zei ruang ah dah hi ziam he saram tampi ṭha ṭha an tor ko lai cu kawm chungah saram ṭha ṭha la ṭha ṭha silole kan ngakchiat lio ka pa nih rang a kan cawk piak tawn i rang he a kal a thiam ngaimi Hakha khuachung rang hna he kan cawk tawn le a kal thiam mi cu a cit he nuam tuk le khi zei kan ti lai a nging tuk cu kan i cit atu i Lexus nan i cit bantuk dengmang khi dawh si mu an a cik pak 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 ti khan kal le Hakha khuathar rang hei ti bantuk Hakha khuachung rang ti pawl cu ka pa nih zeizat si pawl cawk a ngamh peng hlan lio hin thong hnih hna a pek thong tum hna a pek a ruang cu a ruang cu an kal kha an thiam Hakha nih an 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 practice ter cangmi hna rang cu zeizat pek paoh kha a rak ṭan ngai lio khi rak si le kei chim duhmi cu kha bantuk thil ṭha tampi hi a pawngkam ah hin a rak um lai ti cu ka rup ko. Asinain why zei ruang ah dah atu bantukin wool animal mu hrem lo bak mi hi Bawipa nih a cit duh hnga timi question ko cu. Zei ruang hme cu theng te cu thim hau ṭung lo. Zeicah dah Bawipa nih cucu ai thim hnga? Dawtmi le nau hna, Bawi Jesuh Khrih nih hin zeizong vialte hi keimah nih nan nun hi lam ka hruai keimah nih kan cit hna lo ahcun hmai nan kal kho lo ti hi Bawipa nih fiang tein a langhter duhmi cu si ko cu. Nihin ni ah minung tampi hna hi Pathian nih hin kan nun hi a kan cit ve ta lo ahcun kan nun khi a cian ngai cu. Emotional regression an ti le psychology cun kan hlan lio i kan rak sining chungah khin kan lut ṭhan lengmang le cucu Bawi Jesuh Khrih nih hin ṭha te hin biatak hi hngalhter hi a kan duh peng. Cucu minung tampi hna nih an hngal kho tawn lo i tuzan ah hin kan saram bantukin kan ti cu kan si lo nain saram bantukin kan khuaruah ning a dik lomi vialte kha Bawipa nih hin ai cit ve lo ahcun ai thleng kho lo cu. Kan i uahnak hna kha Bawipa nih a kan thlen ta lo ah khan cun Bawipa nih amah sunparnak caah khan a kan hmang kho lo. Le tu hi late zong cu Bawipa nih a cit ṭhat ahcun zeiti awk ṭha dai zirial te a thinlung vialte zong cu a neitu a sertu si cu. Bawipa cu an sertu si caah na sining vialte a hngaltu si le an conscience in na ruahmi nai hngalh lomi vialte zong kha vawlei mifim hna nih sibawi hna nih therapist hna nih an bawmh len an bawmh khawh lomi zong kha a thei cu amah a si cu. Cucaah nai hngalh lomi vialte chung zong in luatnak an pe khotu kha Bawipa a rak si le cu Bawipa nih cun laa fanote ai cit bantukin nihin ni ah kan nunnak hi a kan cit ve i amah nih a kan tinhpiakmi hmun lei tu a kal a hau ve bak cu. Amah duhnak poah a kal lo cu aw Jerusalem lei te a dawh ding tein a kalter cu ding tein a kalter an chim ning tein a zulh i cuti te cun hika chungah hin an kalnak si. Dawtmi le nau hna, vun hrelh lawk vun hrelh awk ṭha lomi cu Maccabean Revolution, Maccabean ṭawhlan i khawh hnu ah hin mah hi mibu pathum hna pawl kong hi tampi reflect an tuah le an chim ṭhan le nihin ni han tampi cu kan chim manh lai lo nain hi lak hi hna lakah hin a poi ngaimi cu leaders pawl an khuaruah ning si. Leaders pawl an khuaruah ning hi Bawi Jesuh Khrih nih a celh bak lo. An kal tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin an rak don ko nain Jerusalem temple i direct i a kal tikah hin zei ruang ah dah a si? Scholar tampi nih an timi cu Jerusalem temple ah a ummi thil kong hi Bawi Jesuh Khrih nih recognize a tuah lo si loin Bawi Jesuh Khrih nih a duh lomi cu true relationship Bawipa he i pehtlaihnak taktak biapi chiah loin nun kha Bawipa nih a rak celh lomi cu si. Cu tikah a poi ngaingaimi cu anmah interest, anmah duh ningin, anmah ruah ningin Pathian a phuanter duhmi hna, Farasi mi hna, Sadusi mi hna nunnak hi a poi ngaingaimi cu when they deny the truth, they become blinder. A hmaanmi thil an cohlan khawh lo tikah hin a poimi cu an mit a caw chin lengmang. Unless you accept the truth of you, ahodah na si timi hi na cohlan taktak le Bawipa nih an hngalhter duhmi na sinak kha na hmuh duh lo ah khan cun na hmu lo chin lengmang. You become blinder. Na blind chin lengmang, na blind chin lengmang. A ngai ti sia cun Laimi nih kanmah ruah ning in Pathian i phuang seh ti kan duh. Kanmah ruah ning in Pathian i thluachuah ka pe seh ti kan duh. A si lem lo. Tunai ah Lianbawi hla sak bantuk khan ngai ti sia cu caan caan cu kan ngaihchiat kan ritlaknak kha Bawipa nih amah a lam kan hmuhnak hnga ding caah nifatin te a vel kan hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a rak hman caan kha a rak um zungzal le cucu I don't know ka thei lo ti kha a hlasakmi ah khan I don't even know but I choose to follow ka thei lo nain zulh kai tim. Na vel hi a ṭha a ti. Pathian nih khuaruahhar in ka nun ah rian a ṭuanmi cu nifatin te a vel a ka hmuhter ṭhanmi le khuaruahhar chungah lam a ka hmuhsakmi kha si. Hi ka zawn ah hin hi Pharisee mi hna hi they become blinder and blinder. Nikhat hnu nikhat an mui chin lengmang. US zong ah hin the truth a pom lomi hna tampi hi an blind chin lengmang, an blind chin lengmang. Modernism nih a chuahpimi cu relativism a si. Modernism nih a chuahpimi cu zeizong vialte the truth taktak um lem lo, a hmaanmi um tuktuk lem lo. Asinain nangmah you can choose na duhmi nai thim khawh. Nangmah truth le keimah truth hi aa khat hau lo. A context nih a ngei, a umnak hmun nih a ngei an ti le. Sihmanhsehlaw in reality a tak ahcun the truth cu absolute truth timi a hmaan a dik ka timi Pathian fa a sinak cu number one a si zungzal i cu Pathian fa nih nihin ni ah a chimmi biatak cu nihin ni ah minung tampi hna America ram ah deny an tuah an pom lo. Sihmanhsehlaw a Bawi Jesuh Khrih nih a pekmi hna fimnak taktak le luatnak taktak cu an sinah phan ve lo. Cute cu vun ruah ṭhan a haumi cu si. Minung tampi hna nih an hngalh kho lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a lehnak hna cu Habakuk a ngan pahnih a hme pakua kha si cu. A zultu hna kha thlauh hna hlah u timi zawn ah khan Bawi Jesuh Khrih a lehnak um cu. A lehnak cu hi hna hi a ngai ti si ahcun an au lo ahcun lung takep au ko lai. Nihin ni ah biatak cu deny nan tuah len zongah biatak cu a um ko lai. A hmun ko lai. Zeicahtiah biatak timi cu nangmah i poor logic, nangmah le keimah nih kan ruahmi chung men in a base mi si lo. Biatak cu ahodah Pathian fa a si timi cungah khan a rak um lengmang le. A ngai tu cu Harvard professor chemist ve nih ve nih Nobel Prize an pek pa khi an hal cu zeitindah si life timi hitin dah si ti le oh yeah life timi cu oh ve a mixture of molecule in zeimawzat a hong chuak ko i non non living thing in hong chuak ko emerge a tuah ko ti. Sinain I don't know how a ti cu. Ka thei lo ram tuk. Mah hi nan chimmi zong hi a taktak ti si ahcun scientific in a proof mi pakhat man um lo ti ko cu. Science nih an proof khawhmi zong khi a si hlei lo. Non living thing in na life hi a rak chuak timi zong um kho lem lo. Matter in a ra timi um kho lem lo. A karlak ah kei chim duhmi cu nihin ni ah hin Bawi Jesuh Khrih nih vawlei ah a rak rat tikah hin a biatak le a thihnak le a thawhṭhannak le a nunnak hmuhter a rat tikah hin Bawipa Jesuh Khrih nih hin a kan hmuhsak duhmi hi zeidah a si? Nihin ni ah hin kan nun ah hin a biapimi thih nunnak kong tuah ding dakaw Jerusalem ah hong luh ruangmang cu a duh na lo bakin a hong lutmi si. A ngaingai kan ti si ahcun a ton dingmi vialte, a mitthli tlak ding vialte le a thihnak ding kong vialte a hmuh cia bu tein Bawipa hi a rak lut le the way of Christ tiah ka ṭial i even though he knew they will vote for Barabbas. Hika ka sermon ah ka ṭialmi cu hi hna rual nih hin Barabbas luatnak ding caah an vote an thlak te lai ti a thei ko nain dawkaw Bawipa nih hin kan thlarau hi a dawt tuk le hi hna nih hin an ka rawi te lai ti a theihmi ko mi hna caah vailam cung nunnak ai thimmi Bawipa si. Hallelujah. Kan hlawt cuahmah ko cu. Voi tampi cu kan tlau tak cu. Voi tampi cu kan zam tak cu. Hi hna nih hi hna chung nih aw an ka thlau te ko lai ti a thei ko bu zong ah aw hi hna ca hin thi ko ning law, hi hna ca nunnak pe ko ning law, hi hna ca hin luatnak pe ko ning law, keimah nih ka thih ne lo ahcun hi hna chungkhar hi zeitindah an luat lai i zeitindah hi kan fale hna hi an tuanbia an run pek khawh lai ti Bawipa nih a ruah tikah hin Bawipa nih hin a celh na lo tein Jerusalem lei ah luh thluahmah luh thluahmah a mitthli tlak bu te a lutmi si. Dawtmi le nau hna, tuchun ni ah hin a thinlung mitthli a tla a taktak cun a leng cun Palm Sunday a si le Bawipa nih a rami cu thangṭhat si ko seh ti an thangṭhat len. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a mitthli a tla. Zeicah a mitthli a tlakmi cu a ṭah hnawhmi Jerusalem kha si. Misual mi hna kan tlau tikah Bawipa cu a mitthli a tla zungzal. A dawtnak hngal lo i kan zamtak tikah Bawipa hi a mitthli tla zungzal. Kan tlau ding le kan kaltak ding zong hi a theih tuk. A ngai ti si ahcun aw ramdang kan phak hlan ahcun kan bochan ngai le keimah zong he ta thla ka cam le asihmanhsehlaw US ka phak tik cun caan caan ahcun Pathian kha ka philh sual caan kha tampi um. Bawipa nih kan nunnak ah rian a ṭuanmi ṭha tein ruah ṭhan a hau. Dawtmi le nau hna, tuzan ah hin ka ruahmi cu Bawi Jesuh Khrih nih hin amah nih khuaruahhar thil a tuahmi ruangah a dongmi hna pawl sinah hin ai lawm hrimhrim lai ti cu ka zum bak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ai lawmhmi thil cu hi sifak santlai lo hna a hlei in misual mi hna ngaihthiamtu Bawipa ti a rak pemhmi hna, a rak dongmi hna lak zongah mi nih theih setsai lomi tete, santlai lo tete, a kiken tete i lamkam i a rak a rak i hlonhmi hna tete, an puanchia tete a rak phahmi hna pawl tu kha Bawipa a lawmhtertu cu an si. Dawtmi le nau hna, tuzan ah hin ruah ṭhan a hau. Nihin ah nang le kei kan nunnak hin Bawipa kan lawmhtermi thil zeidah um? Ni ni ah Bawipa sunparnak kan pek khawhnak zawn khoika dah um? Ni ni ah hin hawi bantukin kan rum lo cu, hawi bantuk zong kan fim lo, hawi bantuk zong kan si lo. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi hna cu a nungmi Bawipa Pathian a theih a pemh cangmi kan si caah kha mibu lak zongah khan zeimawzat a dawtnak a to a co cangmi mitcaw mi hna a damtermi hna cu an lungtak tein Bawipa an thangṭhat ko lai. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi an damter cangmi na si caah kannih cu lunglawmhnak he Bawipa a thangṭhatmi kha kan si. An dihlak he khan cu kan i lo lai lo eh. Anmah bantukin thil ṭha zong kan nei la lo, anmah bantuk a rum zong kan rum la lo, anmah bantukin thil zong kan ti kho la lo. Ka chim tawnmi cu success is not important. Teinak hmu biapi a si lo. Amah belte cu thluachuakmi nun tu hi a biapi ko eh ti ka chim zungzal. Ka nun ah hin a ka lawmhter tu hi ka life hi a tling caah a si bal lo. Ka life hi pakhat hmanh a tling lo. Ni nih ka tonmi thil vialte hna hi lungretheihnak le mitthli le vansannak tampi ka tonmi tampi um ve. Kha ka tonmi chungah Bawipa sinah lawmhnak ka hmuhmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun Bawipa kan nunnak hi a tlin lo zongah hin aw a thluachuakmi nun cun ka nung thiam ve ko ee. Bawipa ka na sinah hin lawmhnak chim ding hi ka nei ve ko. Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh. Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh tiah ka thinlung in ka chim caan hi a tampi ve ko. Nihin ni ah nangmah zong kaan sawm. Dawtmi le nau hna, na life a tling lai ti hi ka ruat bak lo. Kan fanu fapa zong an ṭha dih lai ti ka zum lo. A dihlak in na tlamtling dih lai timi a um lo. Zawtnak zong hi a dih lai ti kha ka zum lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah sawm kaan duhmi hna cu a tling lomi chungah Bawipa thluachuakmi nun in kan nunter ko. Kannih family hi hi tiang na kan zaangfah hi a za ko dakaw. A zawmi hna lakah damnak na kan pek ṭhan. A tlaumi hna lakah na dawtnak na kan hngalhter ṭhan. Nihin ni ah kan pawngkam ah Pathian thei lomi tor an um ko cu. Kan pawngkam ah hin an nunnak ah a poi ngaimi cu an thinlung chungah emptiness in their heart. An thinlung chungah a lawngmi hna pawl caah cun they become blinder every day. An thinlung a lawngmi hna caah cun nifatin te an mit a caw chin lengmang, an mit a caw chin lengmang. Biatak an thei lo chin lengmang. An nun re a thei hringhren. Dawtmi le nau hna, Bawipa dawtnak ai fiang lomi hna an nunnak hi an re a thei tuk i Bawipa dawtnak chungah a nungmi hna family cu an tha a nuam zungzal i an nunnak a tin ca a si bal lo, a ṭhat ca zong a si lo, an dawr a ṭhat ca zong si la lo, ar tampi an zuat khawh ca zong si la lo. Phundang kan chim Laimi contact kan chim si ahcun ca tampi an thiam ca zong a si la lo. Sihmanhsehlaw an sining chungah ahodah rian a ṭuan i phundang kan chim si ahcun they choose to do what is right. An nun ah zeidah rian a ṭuanmi a si ti ai fiangmi hna le a hmaanmi thil. Okay, ka bia hi a biapi ngai ka ṭial tikah they choose to do what is right. An nunnak ah a dikmi nunpi kha an i thimmi hna nunnak cu an nun ah hin an tha nuam peng zungzal. Kan tuahmi a hmaan ti kan theih. Aw, Bawipa nih validate a kan tuah. Bawipa nih a kan theihpiakmi amah sunparnak caah kan sining te kan hlonh lengmangmi hi tuzan ah hin a biapi ko tiah ka ruah ko. Dawtmi le nau hna, an sining dihlak hi Jesuh Khrih nih hika zawn ah a langhtermi cu kha ka dua le kei cu I do not come to be served but to serve. Kei cu midang caah rianṭuan ding ka ra a ti. A sawm rihmi hna cu nan sining kha hlonh u. A saram ngai in an hrukmi thil vialte an hlonhter hna, a hlonhter hna. Nihin ni ah kan thinlung chungah ruah ṭhan a hau ko tiah ka ruah peng. Zeidah kan hlonh ve awk si? Nihin ah innchungkhar hna nih Bawipa kan ton khawh ve nak ding ca, kan innchungkhar ah Bawipa sunparnak a langh khawh ve nak ding ca hin a zeite tel hin na hlonh siang ve lai lo maw? Nihin ni ah ruah ṭhan a hau. Nihin ni ah kan hlonh sian lomi thil tete hna kan i tlaih pengmi something we hold on. Oh, keimah keimah ka hmaan bik ti bantuk te hna a tampi a um dawtmi le nau hna. Vawlei kan lungretheihnak hi minung nih kan ton phung a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih lila nih a thluachuahnak chungah a kan pek khawh. Nihin ni ah Pathian lila nih hin vawlei nih a pek khawh lomi kan thinlung chung i a kekkuaimi hmunhma tampi chungah khin Bawipa Thlarau Thianghlim hi ni a la ve selaw Bawipa nih hin nan thinlung chungah hin rian a ṭuan lai i luatnak hi an pek hrim hna lai ti hi tuzan han chim ka ngamhmi cu si. A nungmi Bawipa cu Jerusalem zongah a lut i a dongh tiang vailam cung tiang in nangmah le keimah bantuk a sual bikmi ca hin nunnak ai sian cu. A nunnak ai siangmi Bawipa a si dawtmi le nau hna. Aho ca si lo nangmah le keimah ca bak a si. Atu ah thawhṭhan kan phan deng lai tlawmpal ah Good Friday kan i pum lai. Thawhṭhan kan i pum lai. Nan thinlung chungah reflect tuah ve u law ruat ve u ti ka duhmi cu Bawipa hi aho ca sin dah rat. Bawipa aho set ca dah nunnak hi a pek lai? Aho set ca dah hin a caan hi a pek lai? Serem te hin maw Bawipa he ton hi kai timh peng lai ti cu kan ruah lo awk ṭha bak lo. Dawmi le nau hna kan hlonhmi um hau. Kan phah ngammi um hau. Na sining vialte kha, na thinlung vialte kha, na thinlung tlangsang vialte kha na ṭhum lai na phah lai i Bawipa nangmah sunparnak caah tu si ko cang seh. Cu hlan i ka rak ti khawh lomi vialte kha ka ti khawh ve cang lai. Cu hlan i ka hngalh lomi vialte hna kha Bawipa ka hngalhter ṭhan law na biatak le na biathli hi kan hmuhter ṭhan. Pathian fa na sinak hi ka theihter ṭhan. Na biatak hi ka nun ah luhter ṭhan law rianṭuanter ṭhan ko. Minung tampi hna nih hin dawtmi le nau hna kan tolh sual tawnmi cu kan nun ah Bawipa rian a ṭuan manh tawn lo. Voi tampi cu kanmah interest mi level tiang lawng Pathian kan kawl ahcun Pathian an hmu kho lo. Bawipa ai phuang duh lo. Sarem tein Bawipa ai phuang bal lo. Bawipa cu kan thlehmi le kan hlonhmi um ve, kan sining kan bungh ve i a caan caan ti ahcun a har ko eh. Nizan ah thawngṭha kan ngaih bawi pupa nih a kan chimh a ṭha tuk ka ti. Zarhpini pumh lawng a za lo a ti cu ah ka uar tuk. Aw kan fale vialte hna ni ni hai biatak chungah pei luhpi ding a si cu. Bible te ka khin ka khat an ṭhu le Bible te an re ka han tan si tein an hong rel le nu le pa nih kan kut kan von bengh piak hna le thlarau in kan cawm hna le ah biatak cu nunpi a har ko dawtmi le nau hna. Sihmanhsehlaw punghman tein nunpi a haumi si le step by step tein mi dang nih an hngalh lo kar te ah kan nih cu an nungmi Pathian he kan rak i pehtlai ziar ko. Every Saturday night na hngalh lo kar ah khan a cheukhat chungkhar cu Bawipa na ṭha tuk ee, na biakinn thiang chung te ah hin fanu fapa hna he hika hin nangmah kan in thangṭhat ko ti kha kan nih kan rak um ziar ai. Kha lak ah khan kan member hika pawng kam ummi ai pum lo pawl kha kan mithlam ah khan ka van in suai hna eh an nih te chung pawl he atu he atu he TV mon zoh hnga zei thlan tuah hnga atu he World Cup mon zoh hnga zei thlan tuah hnga ti ka ruat cu ah hika hin guitar hna ka van tum ah mak ve ka ti. Ka thiamnak vialte ka chuah dih. A ruang cu ah kan pastor pa he guitar zong a tum huam, Bawipa zong a thangṭhat huam, Pathian thangṭhat hi a nuam in a theih ti ka dawh kan piahmi hna si cu. Ka thiammi hi kan piahmi hna si lo cu. Bawipa thangṭhat hi a nuam in a theih le kanmah zong hi Bawipa thangṭhatnak ding Hosana Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ah Pathian a ṭhatnak kong atu kum kan hruaitu pawl nih an vun aupi tikah cun ka lung a hmui taktak khi si. Ah atu ning te kan kal ahcun kan Khrihfabu hi ka zakhat ah zakhat kan pianthar lo hmanh ah 90 hrawnghrang te cu tukum ahcun kan piangthar bak lai tiah kua ka ruah le tuzan ah hin kan sawm ko hna dawtmi le nau hna. Bawipa sunparnak caah hin i hmang ko hna sih. Kan santlaih lonak te dawh Bawipa nih amah sunparnak caah hman a duh cu. Hallelujah. Ka tlamtlin lonak ko dawh Bawipa nih sunparnak a hman duh zungzal cu. An puan chia te kha dawh Bawipa nih a rak hman cu. Bawipa nih hman a duhmi hi kan thiamnak khi si lo, kan fimnak zong khi si lo, kan ṭhatnak zong khi si lo. Sihmanhsehlaw, oh Bawipa kei misual, keimah santlai lo te dakaw na hong ka kawl hi aw. Vailam cungah nunnak pek ding tiang pe na hong ka kawl hi. Ahohmanh nih kan kong han ruah bal ṭung lo. A taktak cu a nungmi Bawipa lawnglawng nih mi cu a nunnak pek cun nang le kei cu hong kan khamh ko cu. Nangmah thluachuahnak hmuhnak dingah nunnak pek tiangin nun ai siangmi an dawtu na Bawipa hi thangṭhat si ko seh ti cu kan ti khawh lai lo cu. Bawipa, nangmah cu na ṭha zungzal ko. Salm caṭialtu nih an hika i an chimmi hi hla an sakmi Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Zeicahtiah a reason an piahmi cu a ruang cu Bawipa cu a dawt a zungzal a ṭhat lawng si loin a dawtnak hi a hmunmi a si cah ti si cu. Thing change, vawlei kan nunnak hi ai thleng sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak ai thleng lo cu te. Ai thleng lo le pei amah tha dingah vailam ah a tar dingmi hna hi hna rual nih hin an kan rawi te la le ai an huam tik lo an ka thangṭhat te la ti thei tuk ai Barabbas pe ni thim te a theih dih Bawipa nih hin a kan rel dih cikcek. Ah, hi ka fanu te hei cu a tlau te la le a hong ṭhan te la ti zong a kan theih. Ah, hi fapa te cu a tlau ta le si a ra ṭhan te la ti a kan theih dih. Bawipa nih a kan theih ko bu ah khan a dawtnak a vel lo le amai nunnak pek lo cun amah daihnak hnangamnak chunglei thlarau damnak Bawipa nih kan thinlung chung i a lawngmi thil vialte hna chungah a nun a thar i luhter lo ahcun Bawipa nih hi hna hi an tlau sual lai ti kha Bawipa nih a theih caah tuten thawhṭhan ah hin kan Bawipa nangmah le keimah caah Jerusalem a hong lut dawtmi le nau hna midang innchungkhar ca a luhmi si lo nangmah pumpak na nu ca zong si lo na pa ca zong si lo nangmah zungzal nunnak na hmuh hna ding le na thlarau damnak hnga ding le vancung tiang in a dawtnak a vel nih lawmhnak nifatin na nunnak an pek dingmi kong a si. Hallelujah. Cu Pathian cu nihin ni ah hin Palm Sunday timi ah hin lunglawm tein sifak santlai lo hna mi nih a thleidannak zong a tongmi vialte hna, mi nih hngal lomi vialte hna sin zongah ai tluk tein a dawtnak a za in kan caah a chiatu, kanmah le kan sining cio te thluachuah a kan petu Bawipa Jerusalem ah lunglawm tein a luh i nihin ni ah kan sawm duhmi hna cu nang zong na thinlung chungah Bawipa hi luhter ko. Na sining hi ṭhum ve ko. Na angki chia te zong hi Bawipa sunparnak ca si ko seh. Na santlaih lonak ca te zong hi Bawipa nih a hman duh ko. Amah nih a dawtnak a vel chungah na nunnak hi hman a duh ko. Zia la fano he hman cu pei a hman khawh ko cu. Zia hman khawh lai lo. A cheu cu solfa sak zong kan thiam sisai lo nain ka sa ve lengmang cu kei hna hi. Hla hna hi ka rep ve lengmang. A ṭha tuk cu. Ngai ti si ahcun kan Khrihfabu hi tuzan le hlarap mi pawl zong kha rual u pawl ko zong kha mu an hlarap mi te kha a ṭha tuk lo nain a za ko a ṭha ko a ṭha tuk ko. Hlan lio ah kan uar tak mi hna an si ma kan fale pawl kha an i manh ti lo ke van han nei cang ca hla thachin caan an nei lo. Asinain ka theithiam hna an ni pawl kha nanmah pawl bantuk te khan an nga an no lio ah a rak samat tak mi an si. Mah kha ca tuzan ah hin kan Khrihfabu chung hin aho paoh hi Bawipa nih amah sunparnak ca hman cio hi a kan duh dih. Santlai lo tete do Bawipa nih a kan hman ko cu. Amah nih a dawtnak a vel chungah Laimi kha phaisa zong kan nei ṭung lo. Zia 2 million cu Daniel pa khoi man na lak nan ka ti lai. Nanmah nih pe nan thawh ko cu. Right? Atu ah 5.6 million kan kan min kan thut bak ko. Ah Bawipa ṭha tuk ee. Bawipa nih hin a tliu a tliu bak mi state show zong tuah khawhnak concert zong tuah khawhnak thaizing kip tun sak cang lai ka ni. Aho nih dah sak? Nangmah le keimah kan thlacamnak si dawtmi le nau hna. Sifak santlai lo kan aunak aw hi kan herhmi vialte a theih dih. Jerusalem i thinlung a lawng i tuah awk thei lo i a rak aumi hna le ruahchannak nei lomi hna nih hmasa bik bak ah an angki an hlonh bantukin ni ni han kan mah chung bak nih hmasa number one atu ah siama nih thawngthanh bantuk khan si lo ma hawi hlan ah angki an hlonh ning zong hi ai ka zawn hi ka dih tak lai mu mai he Bible ca i Jerusalem a luh lio i angki a hlonh a phah cem hmasa bik hi a damter hmasa bik mi an si lai tiah ka ruah. Bawipa nih a thawhter hmasa bik mi hna pawl kha an si lai tiah ka ruah le nihin ni ah hin kan sining vialte hi ṭhum ve hna seh hlonh ve hna seh amah sunparnak ca hin eh kan nin len khawh hna lo zongah atu online ah kan zohmi kan member vialte hna zong kha check hna van ṭial ko van thla ko a zeihmah sualnak um lo kan cohlan dih a dihlak in valen ther khi hau lo Bawipa nih pe hmu ko cu si lo maw kan building chairman nih he te an thang an som lengmang mi hna zong kha a hau tuk lem lo cu ngai te cun Bawipa na ca a ṭha tin theih ve ko cu Bawipa cu a ṭha sunparnak pe ko si nan ti ahcun a dih ko zeihmanh ti har mi um lem lo Pathian nih a ṭha mi kan chim khawh si le thluachuahnak kan pek piak ko seh.